Shiga yung gun jawng nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, April shata 12 ya kap shata ra ta, Shagawng Shana Laiza TV shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na re. Dingdung ginwang ginjaw kata hta Uma ginra Bawngring Masing Bawngban Hpawng ngu ai ga baw hte April 10 ya shani kaw na 12 ya shani du hkra, Bumrun Hpaji jawng hta Bawngban Hpawng galaw ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Bawngring Masing Bawngban jahkrup ai lam hta ginwang kata na mungshawa ni hte magam gun salang ni shang lawm nna, tinang buga ginra ni hta hkai lu hkai sha lam hte seng nna, kaning re Bawngring Masing ni hpe gara hku galaw sa wa yang, kaja na ngu ai lam hte kadi daram du hkra galaw sa wa ra ai ngu ai lawng lam ni hpe Bawngban jahkrup la sai re hpe chye lu ai. Uma Bawngring Masing Bawngban Hpawng lamang hpe karum lingtung uhpung uhpawng ni hte rau takyin dun let galaw ai re hpe Dingdung ginwang ginjaw Hpaji du Sara Kaba Lahpai Zau Li ya na zawn tsun dan wa ai re. Uma ginra Bawngring Masing ngu ai hpe anhte lai wa sai ten hta galaw na matu shajin da ai rai timung, mung masa, hkrun lam masa, mabyin a majaw anhte n lu galaw mat ai. Ya dai ning she anhte karum tum hpung ni nkau hte anhte bai matut mahkai re ai tina, mungshawa ginwang langai kaw na mungshawa marai hkun, muklum kata na laksan muklum de na saw shaga na, mungshawa kanu kawa ni marai 72, tinang buga ginra hta, kaning re Bawngring Masing ni hpe galaw yang kaja ai, kaning re magam bungli hpe woi myit mat wa na, gara ten hta anhte gara madang byin hkra, anhte galaw sa wa ga, ngu ai Bawngring Masing ni hpe anhte jawm myit jawm mang let shada tang madun hkat ai. Ya na zawn, Bawngring Masing Bawngban Hpawng hpe lahkawng ning hta kalang galaw sa wa na lam hte, Bawngring Masing ni gade daram galaw awng dang la lu sai lam ni, jahkrup sa wa na lam nga ai re hpe mung na chye lu ai. Waimaw kaw mungshawa ni hpyen koi yen nga ai dabang makau kaw Myen hpyen gumshem dap ni, dap jung shara jahkrat nga ai majaw mungshawa ni lam shagu hta yak hkak dut dang hkrum nga ai lam na chye lu ai. Hpyen yen dabang makau kaw Myen hpyen gumshem dap, dap jung shara jahkrat da ai shara hte ni kahtep ai majaw, hkawm sa hkawm wa lam ni hta grai jep ai rai nna, jahkring jahkra, ju hpun hkan tam na matu, shim lam n nga hkrit tsang nga ra ai lam, hpyen yen mungshawa ni tsun ai re. Hpyen yen dabang kata myi hprap wan lu ai rai tim, wan manu jaw na ja gumhpraw n lu ai majaw, myi hprap wan hte shadu lu shadu sha na matu mung, yak hkak nga ai re hpe mung na chye lu ai. Waimaw ginra kata na hpyen yen mungshawa ni gaw, lai wa sai 2024 shani hta, Myen hpyen gumshem dap hte KIA Pawng Hpawm hpyen hpung ni, gasat gala majan byin wa ai aten kaw nna, Myen hpyen gumshem dap kawn mare kata hkan sanat laknak kaba ni, hkrum mara gap shadam bang ai majaw, ginra mungshawa ni gaw hkrit tsang nna, ni nawn ai mare kahtawng ni hkan, jinghku jingyu nta hkan, hpyen koi yen hkawm mat ra ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw ya aten Waimaw ginra kata, hpyen n-gun htu shadut dingyang re hte, hpyen shamu shamawt ai lam mung nga ai majaw, hkawm sa hkawm wa lam shagu hta, hkrit tsang let sha hkawm sa ra ai lam, hpyen yen mungshawa ni tsun wa ai hpe, Shi Sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Putau ginra kata Myen hpyen gumshem dap kawn asak naw ram ai ramma la kasha ni hte la wa ngan ni hpe hpyen la n galaw n mai ngu na, hpyen rim lahkawn ai lam dingyang laja lana galaw nga ai re hpe, ginra mungshawa ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya na zawn mungshawa ni gun rai manu rawt malu masha yak hkak nga ai aten, Myen hpyen gumshem dap ni kawn mung, mungshawa ni shanu nga ai mare lawk kata, nta langai hpang langai shang, lam maw kaba lam braw ni hkan, shara la nhtawm, mungshawa ni hpe rim san jep ai lam, nta hkan mying jahpan shang hta ai lam ni, dingyang galaw nga ai majaw, mungshawa ni grai hkrit tsang let sha, hkawm sa ra nga ai lam, ginra masha ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Ginra kata Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni ndai zawn, hpyen kasu hkawm ai lam, shata masum mali rai wa sai majaw, mungshawa ni yi sun hkauna hkawm sa hkawm wa lam ni hta, grai hkrit tsang maja myit ginchyum chyat dut dang nga ai lam, Shi Sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe htawn shana ya ngut sai, Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai, mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.